Faudrait pas que tu prennes froid. C'est humide ici. C'est à cause de l'étendue bleue que tu vois là-bas au loin. Celle qui produit le son que t'entends, c'est elle la mer. La jeune fille regarde par la fenêtre. On dirait qu'il y a 2 couvertures bleues, immenses. Celle du dessous remue constamment. Celle du dessus semble fixe. Et il y a comme des mousses blanches qui flottent à la surface. Ce sont des nuages que tu vois dans le ciel, juste au-dessus de la mer. La jeune fille essaie de se redresser. Elle voudrait se tenir droite, marcher comme le vieil homme dans la pièce aux 4 murs blancs. Mais son corps retombe lourdement sur la table. Tu viens à peine d'arriver. T'es pas assez forte. Attends, je reviens. Le vieil homme s'éloigne et disparaît derrière la porte blanche, dans l'autre partie de la maison. Il revient, avec un bol fumant entre les mains, s'assoit sur le tabouret, plonge la cuillère. Tiens, bois ça, ma belle. C'est du bouillon de poule que j'ai fait. Ça va te faire du bien. La jeune fille sent le liquide chaud sur sa langue, descendre dans sa gorge, dans son ventre. Elle ouvre encore la bouche. T'aimes ça, hein? Je le savais. Le soir, il installe un lit avec des couvertures juste devant la fenêtre. Ensemble, ils assistent au coucher de soleil, à la naissance des étoiles dans le ciel. Ils s'endorment blottis l'un contre l'autre. Le lendemain, il revient avec un grand livre rempli d'images d'oiseaux. Goéland à bec cerclé, harle huppé, fou de bassin. Il lui apprend à siffler aussi, comme les oiseaux, des notes aiguës, des notes graves. Mais dès qu'elle se retrouve toute seule, la jeune fille imite le chant de la mer. Fouch, fouch, fouch. Jamais le vieil homme ne l'emmène dehors. C'est trop froid, trop venteux, tu tomberais malade. Alors la jeune fille reste debout, des heures durant, devant la fenêtre. Fouch, fouch, fouch. Le vieil homme constate son ennui. Il lui apprend à tenir un pinceau, à mélanger des couleurs, à reproduire les fleurs qu'il a cueillies dans le jardin pour elle, ou encore le grand chêne, celui qu'on voit au bord de la plage. Un matin, la jeune fille descend sur la pointe des pieds. Et là, dans l'atelier, elle peint un superbe oiseau rouge, un oiseau imaginaire avec des grandes plumes. Elle lui donne son visage. Et toute fière, elle va coller son œuvre en 2 sculptures d'oiseaux.